lakann, ki bann lide ki zot pe atann? Ben, ou kone, lakriz, li la. Donk, lakriz, li enn evennman ki nou dir exozenn, li pa nou problem, li pa ti nou kreasion, li enn kreasion dayer ki vinn tap lor nou. Donk, lakriz pe provok enn resesion dan Moris. E nou, antan ki enn gouvernman responsab, nou travay lor bann mezir ekonomik e sosial pou reaziste nou politik ekonomik pou ki nou kapav reponn a lakriz. Donk, se pou sa nou vinn avek enn seri de mezir pandan le bidze pou kontenir bann, nou dir li bann efe nefas de sa kriz la. Premie efe nefas ki boukou inpe inn bliye, parski nou ti dir li o mwa de mars, o mwa davril osi, se ki bann estimasion ofisiel, bann institision internasional ti pe dir nou ki nou pou gagn 60 000 somer de plis. 60 000 somer de plis. Nou ti ena inpe plis ki 40 000, anviron 41 000, 60 000 de plis, ti pou otour de 100 000 somer. 100 000 somer. Bon, nou reisi kontenir sa lefe la. Nou pa'nn gagn sa 60 000 somer de plis la. E nou pran bann mezir pou pa gagn li. Nou pa'nn asize, nou gete, nou atann. Nou pran bann mezir drastik, nou vinn avek bann mezir, nou dir li, inedit, bann mezir ki zame inn ena, mem atraver lemond. Al rode ki pei pe soutenir bann sekter prive ki an difikilte, kouma nou, nou pe fer li. Kot, mo donn enn sinp exanp, le Wage Assistance Scheme, nou pe pey ziska 25 000 roupi bann anplwaye ki gagn ziska 50 000 roupi. Ki vedir, mo dir li fasilman, sinpleman, enn kikenn ki gagn 26 000 roupi de saler, Leta pe pran an sarz 25 000 roupi dedan. Lantrepriz pe bizin azout 1000 roupi. Donk, se plis de 500 milion de roupi ki nou poz lor latab tou le mwa. Nou fer sa pou vinn an ed a tou le sekter, parski se le sekter ki pli an peril. Si nou pa ti fer sa, sekter la inn fini grene. Pa ti pou ena okenn anplwaye, so 30 000 anplwa ti pou'nn fini. Me so 30 000 anplwa ti pou'nn detrir, letan destriksion lanplwa dan sekter touristik, ki li fer, be ou ena bann lezot anplwa ki pou touse osi. Donk, se pou sa ki nou vini avek bann mezir pou sey kalme, kal sa bann efe nefas de lakriz la. Sa se premie soz. Deziem, nou vini avek tou enn seri de mezir pou kre lanplwa mintnan. Se pou sa ki nou vini avek MIC, avek nou plan de relans pou al lor sekter agro-indistri, pou al lor sekter lakonstriksion, nou pe koz sekter de la data, nou, kan nou dir le data center, le data park. Se pou le fitir, se tou la nouvel teknolozi, tou seki konsern bann, nou dir li, bann indistri ki itiliz boukou de teknolozi. Nou pe koz osi de la farmasetik, et cetera, et cetera. Nou pe al ladan. Le bidze inn pase o mwa dout, o mwa de septam, toutswit, nou pe koumans met an plas bann mezir bidzeter. Nou, se pou sa ki zordi nou pe zwenn pou koz lor la. Ki bann mezir ki nou bizin pran par rapor a seki inn pase, par rapor a sa 5000 somer, anviron 5000 somer ki nou ena siplemanter, kouma nou fer pou rekiper zot, ki bann formasion ki ena pou done, kouma nou fer osi konsernan le sekter de la konstriksion, kot pe bizin bann dimoun, deza prezan pe bizin boukou dimoun, e kouma pou akseler enn formasion pou sa bann sekter la, kouma nou fer osi pou prepar nou bann zenn pou bann sekter davenir, ki li farmasetik, ki, kouma mo dir, bann sekter dan nouvel teknolozi, et cetera. Donk, se la, azordi, ki nou pe travay pou trouv, pou vinn avek bann mezir konkret, parski dan le bidze, nou fini met an plas bann mekanism finansier pou soutenir sa bann proze la. Se sa le travay ki le gouvernman pe met an plas aktielman, parski nou fer boukou deza pou soutenir bann sekter kle de lekonomi. Mintnan, nou pe vini avek bann mezir pou soutenir formasion e osi kreasion bann anplwa dan bann nouvo sekter.